Kardom, neli Nelson Teron, nanglitum pen ethe theni keplang kephi aputhak. Chu kedamtang ahut neli khi chobei lapen khi binong alam si nelitum chethanlo, asset lapen liabilities. Pini lethot ta labangso alam le sapso langdam parsikdam nang pusi neli mathapon. Asset lapen liabilities abang ke itum kelang kapangthek dunthek kali. An hala helo kenangsot itum kachini nangji lapen kachini pen itum kapangthek dunthek nangji ke akenangsot. Ason amung hormu hortar lo lapen akam ajam lo. Lake lason ni ke dovek lo, lasi la pangthek dunthek nangji itum keduk kave ta. Keduk keboi atum akamatha, keplang kephi nathu alanglitum akamatha le tangte, alanglitum akemang ingtui bo-e. Alanglitum ke pini arni aphan, kecho kejun longji aphan, pirthe kereng dun longchitji aphan si alangtum ke matha chot. Inglong arit enpo, an alangtum inglong arit le putangte alangtum ke ningkan isi kecho kedor chiji aphan si alangtum keklem. Ke-ong, kele extra keklem kledet atum si ke-ong. Alanglitum klem chipiduk chet pen, jongsi klem thu-o lang le putangte alangtum si profit longji, ale longji. Kechoji aphan kedopo lapen lahai chojorji putangte alangtum klem-o, alanglitum klemkle. Hidi ajo keklem atum ta sok cho-edet pen, ningkan isi angbong hini kethom asok cho-e me, sok karjang, sok kardik ta halason do, pen ason kaprek ahan ta cho-e me, seta klemkle. Ningkan isi, batai isi klempo, la anchot. Alangtum jongsi kamatha, jongsi chikirla le putangte alangtum ta klem un-e, klem thekthe pu alam kali, alangtum ta klem un, plang un, phi un. Muthe antum kamatha abang chikirla ledet. La asapso lo kelong anta ning chingsam lo, la anta dorlo pusi alangtum kamatha. Ason kaprek ke alangtum phung-o-e. Halabangso ang asirkang angbong kedo anta alangtum ke ning charongpik, ning chingsampik. Lasi halabangso kamatha abang ke chokdamdelang, kamatha chelarji le putangte halasi akeme-i. Puthot abang ke keplang hoi atum akamatha, middle class atum akamatha. Middle class atum ke alangtum keplangji aphan bor-i kirsan-o, alangtum sai keklem chipiduk-o, cho padap chipiduk-o, an alangtum tangka ta long ta long, tangka ta alangtum chepangrum long, chepangpen long. Seta alangtum keklem akaida abang, a-technique abang, a-system abang kechokdamde pen kadure do. Atheke alangtum easy money aphan matha-o, isaram loan, ason ason loan do, an la loan cho-en. Ajahak atum abang ke loan kacho-en dunji pu, seta loan putangte mo aphi chitu nangji do, loan nangke-provide atum, companies punon, bank asor punon abang, halatum ta ale aphan si kamatha. Rat atum aphan ta matha apotlo kapeplangji aphan, kapachingthurji aphan. Alangtum ta kachilut chokji aphan kali. Alangtum ta la-anso sese plang nangji pu kamatha. Lasi loan punon, ason kaprek kaprek a-policies punon, mutual fund punon, credit card punon, lapen lahai non along gari motor kelongji, kachinamji aphan installment basis do. Pen ajahak company atum abang ke nam un put seta nam longle, installment pen jokje pu atheke alangtum hala profit a-business alangtum keklem. Bisar alam isi a-motorbike jongsi 50,000 le putangte alangtum kecheng ke 10,000 nangpinon, an laso aphi abang ke 2,000, 3,000 achiklo yun van nangtun, nangtunnon pusi pu. An alangtum labangso time frame do, aningkan do, chiklo do, la labangso time frame angbong si itum pidun thek nangji. An apor ateng jongsi itum pidun thekthe le putangte a-fine do, penalty do. An hala abang ke yo, double si pidun nangkokpo. Lasi ke-ongdung akorte ingjir atum abang la loan ke-en dun aphan chonphru. Mesen, nanglitum jongsi chipiduk chipelak pen apor ateng pen chitudun thek le putangte me-o, nangtum ilitum akai aphan kachingthur doji. Tebonseta ke-ongdung akorte ingjir atum middle class atum abang ke labangso sirkang angbong alangtum kachingnang dokoklo. Te la halabangso ason abang ke, labangso system abang ke chokche. Labangso kechokche abang ke lahelo. Keplang hoi atum middle class atum abang ke keplangji aphan akemang ke dolo. Te alanglitum ajakong chininedet. Ajakong le putangte lahelo. Alanglitum a-income pen expenditure abang chetonte. Alanglitum lahai long nangji le putangte pu income source ta do nangji kapepleng thekji aphan. Ahormu abang ke 1,00,000, an alangli income ke 50,000 le putangte chetontelo, kosonsi cheton thekji, pleng thekthelo. Ajahak atum ke la loan pu a-system mata chinine. Te loan cho-en dun nanglang, loan chohangdun nanglang, athe ke batai isi kelong do, longhup do. Ta mo aphi chitu nangkok. Hala kachitu abang ke lahenlo problem, kachitu abang selet pe. Preng kachituji aphan ke ninghang ave. Chohangpo, kachituji aphan pu abang ke thadam meme. Lang atum ke khi binong si kachonam. Lapen keduk keboi lapen middle class keplang hoi atum abang ke khi chobei si alangtum kepangrum ke-ong. Nangli longle tangka maha buihup pule ave puvoiphit seta, nangli jongsi langroi ateng tangka papili voi, papekan voi thekle putangte nangli ke keplang abang. Nangli ko-ansi tangka kachepelong thek ma, puke keplang angthek kalilang. Tebon seta nangli kachepelong atangka kosonsi kabirti kabirton dun thek ma, hala helo akenangsot. Kardom, angthun dolang, mo nangklang.